Amiguitos, ¿sabían que los sonidos que emiten los animales tienen nombres propios? Hoy conoceremos los nombres de esos sonidos. ¿Están listos? ¿Cuál de estos animales habla? Muy bien, el loro habla. Esto es un mugido. ¿Qué animal hace este sonido? La vaca. ¡Excelente! La vaca muge. Vamos a oír con cuidado uno más complicado. Este es el trinar de un pájaro. Muy bien. Los pájaros trinan. ¡Qué interesante!